Ĩtina wa minista wa kĩnandũ John Mbadi kũsoma budget ya mwaka wa 2026/27 ya trilioni 4.82, ene nthĩ nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wayo. Ĩthukĩĩsye. Ka public participation, nĩtweew'aa kana syĩndũ imwe nĩsyongeletwe koti, na ĩndĩ ĩtĩũsaanĩw'a nũndũ silikalĩ manatwathĩte kana syĩndũ niũleelaa na maũndũ nĩmeũtheea. Lakini tũikwona tofauti ĩũlũ wa kũtheew'a kwa koti. Na ĩndĩ twĩkũlya ambunge maitũ, nũndũ budget, mũjandala ũsu nĩũkĩte mbungenĩ, mwĩke tenyu, mũtheesye kana mũlee ngewa ya koti, nũndũ ithyĩ ta ene nthĩ nĩtũkũũmĩa mũno, na nũndũ nengĩ no twĩsĩ ve amwe menyu makũnaa o metĩkĩlaa, na nengĩ tũyĩsĩ mũtavaw'a ata. Lakini ta ene nthĩ nĩtwamũĩĩa. Tafadhali, mũswada ũsu wooka mbungenĩ, mwĩke amendment syenyu, mũsisye masilahi ma mwene nthĩ. Syĩndũ ila tũwetete syũvinyĩe mwene nthĩ vyũ, ila syamina kũtamũkwa vaya nĩ Waziri Mbadi, nĩtĩkwasya vai makaileane nasyo na mayĩka amendment nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩ budget nĩyavikĩĩa mwene nthĩ na ndĩnaũmĩsya mwene nthĩ. Asa asa syĩndũ sya maũndũ ma agriculture, maũndũ ma youth, nĩ maũndũ ala mekũ-affect economy ya nthĩ ta mauta. Kwoou nĩtũkũlya members maitũ, twambĩĩw'a na ala members maitũ ma mbunge ya National Assembly, ĩtamakũlya mai makaleane na areas isu nũndũ nĩsyũvinyĩa mwene nthĩ. Nĩtwoona nĩweekĩĩa atumĩa ma ndũa allowances, stipend. Na atumĩa ma ndũa nĩmethĩĩte maitethya andũ ala me ũtũinĩ mũno. Nĩmo malivoteaa cases syonthe sya ing'ei. Nĩmo matetheeasya andũ ala mena mathĩna. Na kĩu kũu nĩ kĩndũ kĩseo mũno kwĩkĩĩa atumĩa ma ndũa o mbesa itonya kũmatethya. Kĩla kĩngĩ noona nĩmongelela mbesa sya education kuma 62 last year billion, matwaa to 85 billion. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩseo. Kĩla no kũlya nĩ, nĩtwĩkwona mbesa isu syĩkĩwa katika budget, lakini wĩthĩa capitation yũvika sukulu. Kĩla ĩngĩ twona, nĩwa-allocate mbesa nzeo katika health, nĩwanengana cancer center Kenyatta University, anengana Kenyatta National Hospital, na asyoka anengana ĩngĩ Kisii. Cancer center isu nĩ sya nũndũ cancer nĩ disaster, na yete ĩndwa yĩ national disaster. Nĩ nzeo mũno, nĩ ũseo mũno kwĩkĩa budget na kwongela budget ĩũlũ wa cancer. State House imetengewa mabilioni, na sitaki nione idara ya sijui NIS inatengewa mabilioni, ambao ni idara ambao hazifanyiwi audit, na hatujui zile pesa zinaishi aje na zinapotelea wapi mara ya mwisho. Zinatengewa pesa nyingi, lakini mara hatujui zinaenda wapi. Na tunaangalia tu, kwa sababu tunaelekea mwaka wa kampeni. Tukiona wakitengea pesa nyingi nini State House, tutaelewa kwamba wao wanataka kuonga wananchi, ndiposa wakuwe wamewaonga, wawapigie kura tena. Mauta mate matheeu, ngarama ya maisha yĩ ĩũlũ vyũ, lakini nũseo maatĩĩe ithũkũme wĩa ũla wane ũthũkũma, ũndũ kaunti mbingĩ syĩ ũndũ syĩkaa. Mbesa syũkaa, na ve kĩla development twonaa, ve change twonaa in any management. Na nĩtũkũkũlya o silikalĩ ũsu umya mbesa waatĩĩe, wĩthe syatũmĩka nesa na miradi yaw'o. Ĩngĩ nĩ no mandeni aa ma silikalĩ ũũ wa Ruto methĩa mo maingĩ, kwĩthĩa no rates syĩ ĩũlũ, taxation yĩ ĩũlũ, amasya maola tax, mayamba kũola kũthesya taxation. Yu wĩthĩa mwananchi wa Kenya alive katika borrowed life. Yu nĩngũmakũlya at least macheki maũndũ ma kũ lower the cost of living.